Azul fell-awen. 101 tamsirt n teqbaylit i kenwi d kennemti. Akken ad tissinem ad teɣrem, ad tarum tameslayt-nwen, tameslayt-nneɣ, tameslayt imenza-nneɣ. Ilit di Taqesmus, yal tasgilt s teqbaylit, yal tasgilt i teqbaylit. Tanemmirt-nwen.